Dhonsuri kang EPSLC Dhonsuri European Pini tong sakot mate labang so mai kang nina kok bangke lalo atumi puthak lasi labang so puthak ngali tum media hoi kedak kebang thomri porang chumata churu parpi lasi lapian aku labang so media kelang korte injir tum hanasta nilia frangsi kachesong kardom pajirlo kardom lalo Pini ni tum labang so press meet pen kang ni hoi bangke lalo kedam tang pai achiklo tarik trok mate patumi ili tum ladak philang pialong VGR along aputhak labang so eviction ji mate eviction popu kachi chakdat pen tame alang tum par plot pen ajok rathur pak khai karbi pu labang so chingrum si patumi dak kansilan peleji phan lapen labang so alu mate memorandum ke pidai phan kachi sik bom mahut mate dam bom mahut dak amla puti along la police atum army atum commando atum la kachesong bom karbia khai tum phan ke theng ke chok lapen ke hile ke up laya puthak si jasimet ni tum pin rem lo athe pipolo pulo tangte ilitum la dake imithanga khai adim mate mithang longri dake autonomous state kalira ilitum ke no si autonomous state kyang bom ahut labang so hut si ilitum along ilitum district arlo VGR along le along la ke che ke bia so mate bihari bongli tum ke do pen jok lasi aron re along ke do kok pen thali nang jip ko che song labang so ke che song bom pen bang bom patumi as tami alang tum ning pungsi labang so lam paklang lo la pen labang so prang tami karbia khai phan aning papung la pen karbia khai phan kachong thui mate karbia khai phan kelang rop kelang selet kelang kejim komalop tangte muna chohan alangli muna chohan labang so alam karbia phan ari je paklang si alangli un anang pin rem lo ilitum asiem tum hata alangli tum si aperi pa i panta nije lo lahai putha karbia khai tum ningduk lapen ningkang pik lapen ning so ui si do koglo la sila haya putha si khayate khai karbinte karbi pu alang tum nang barlo nang che song lo tangte ku pia posi karbiang long adisi no nang man miragrak adisi pen chenglok lapen CM pen chenglok MP ta dak ilitung ko piposi khayang bongke kachi hayu la puson ka tengkheng dut nangji aron ma la pen la puson hele ke up ke theng ke chok achar pen ki tur pen kangjo atong kangjar pen ki tur de la puson taksi ke theng ke chok ko an atom amek asaidelo hospitalize la sil an ke la an pina ke claim potangte ilitum a hemalo ilitum chokche dele kachi pakeng along yongsi la puson asai na ke claim potangte bang so fa ilitum tujeng bajit ka chu puji aja kong dujima ilitum tujeng bajir ta labang so alam ke anu ka prek phan ilitum ba khai phan la so alam ki pudunji aja kong dujima athe ilitum a khayang bong ilitum me thang jeng jatiang bong si anset set pungset avia phik bunang lu potangte bang pen ko sol che songi lake komal chokche lasi chokche CM sar chokche athe non atumi alangli ke dam ke ani ki punglo areng ke solo mate komane ke ndi hilemu chonang lo lahai along stami alangli ke dam pe pang sam dai ma pusi alangli ke dam lo ma pusi putte hada ke ani cheteng namro ani pakang namro alangli horjun mesen kangri kang kra pe halak so along ke dam ke alangli chokche lake nitum APSLC European condemn lo alangli so ron alangli so open dam de nei lada alangli ke pang sam dam baching wai dam potang te lam sam nom dok pani sitame non ke hala aku anma ka chesong tum ani ki pung parta alangli se ning pung dam bisila alangli ke tan jok te patumita ke theng ke chogi phasi ke dam lo pusi ni tung ke munthi dam na kopo lapu an action se alangli ke dam dake komal lo polam ki pur potang te lage mala dake alangli ke purte karbia khai ke alangli ni betlama patumia karjap ke hokpet ke alangli phadang ke purto chi pusi da posi ka chesong da pudamate sitame alangli bang ke lakali alangli bake khai ke pavir phansi alangli matharo lala lasi alangli patumi ason ke dam action chokche lake ni tum sodak pen pin rem lo lapet isi bake disi tame ko piposi la ana sai ke pek dalo la ana sai ko piposi paklem long dalo hele pa apselo ke thank ke chok soarlo phan ke soarlo tumsi pachina pachi theng nai polo sita soarlo phanta sopin so police tumsi ke thank ke chok hada ke klang dak lo lasi Pini press meet long alangli CM pulo lake halak tumsi bono ke war prang kali lake
police army tum jong si kang doi de jong si khang khe putang te la so an ang deng ki dami phan alang ta ning ma tha the ta ka che song ba muhut kumane government property ke phain upon alang tum han thek long ma la pe kumane dukan e phain upon thek pon long ma ba kumane amuni phan alang tum areng hu pas upon thek long ma thang ta me normal athe india ke democracy aron ke do kok pa joine si dake mi thang dim ta ile tung ke lage chi puna ko ilit tumyok si chipudunde ilit tumyok si ladak chingsai dunde putang te malo na chingsai la non kopia posi bjp atumla pgr along le uthain edalo election edalo putang te langdama pgr along le alama kes masi kosan ka uthai ang ton beta bang so si do lablo dake pudam tak te pawan kumar inusi pakandelo pudamlo putang te ladake hala muna chance na pakandelo cmm ta muna chana ke unedalo karbi anglong disi ta muna chan phan chohai ne dalo lason ang deng si wang julo pinike langdam lo tang te karbi khai phan ke theng ke chogia force ke wan the chita pgr along le along convection ya force ke wan the pialam lake kuna pen aron lo lake alang tum pulo dak election ke ile tum ke police army nang pigi aporsi police army ile tumar denge be pu tang te karbi khai phan ke chok ke theng hile pa bi phan kuna force ke wan paklo lan हजार force ke kona pensi ke ban taite lage pilo karbia khai bang ke pathia force ke ban ma karbia khai bang ke pawire phanse lang nangli ki ma thalma cm sara kya nangli chokche soteng potang te nangli cm ar pupen chirijan nangli cm ar pupen chirian da singmelo dc nangli bang tame nangli jok si dc chom mane the potang te nang ta dc pen chirijan karbia khai phanjong si nangli tum la an kelang rop la an kelang selet la an kelang hijim potang te nang tum chirian nang tum karbi puchi togrino nang tum si bongo senalo nang tum si keche ke bia solo pusini tunge na puna kokpo athe tumi ya teng pro te lang damlo potang te non ke karbia khai ta no ke ningi pung ninki oi ninki thi ndo tanglo pa tumi ta che khang bor ide dat silo cm ke dam pe aningi thi dam aning chiteng nam hurke aka prek aja ti tum sana te tumi cm ya masi fologi felogi la tum sitame karbia khai tum an ka ching hon alang phanga ching hon pe jone se alang li phan man ki pi jone si atumi ta me alang li phan ke lang che punu cho sta alang li bang ke pang sam nai phan ke dam khali jar tumi ki jun kang krang me sen chi alang li ke dam si hada aningi thi dam halai tum ke kelang rop kelang sit la sang ki pudam ke chok chi la si so dak pe ni tu apslc pe ke alang li phan condemn lo lapen comment tu si election jima la so det bang chi chak det nang ji na chi chak che potang te karbia khai tum ke non prap chin pen anso se ka che song ami ding thurji na ke wrong rup ki bi ki thi karbi khai te khai palam ke non ke sentiment pe mero so potake la sin non ke theng ke chok anso se ke theng ke chok nyong se bang bom pen pulutang te la ke mo ke khai hian si ron mai nang le rok tai la so ron mai pulutang te cm tum alang ni tum daito chi anai alang ni tum la ke alang ni tum si la ke so daito ke chen bek na po athe non ningi pung sai delu komande uso chibukra pen ke dama phanjong si ke thenge chok komande asar pimar phanjong si pinso a police army si pa thenge chok potang te la ke konat aron la ke la si li tum doklejima khaya tum tano ke nang bar po mi thang karbi tum tano na ke bar lo nang tet lo la si nang li ta ing samjin pe comment tu malamang so pgr ke election ni phanali akdom adat nang chi chak na po nang chi chak che potang te sodak pe ni tung ta ka so che song lo ke ame deng thudun ji Asinon ni tum do tulang bukajan subdivision pen hawar ke had long dola la pendet ke ni tum hangar strike do tulang ma Guwahati lo la pujo asini tum a program do ulang la sila tim karbiang long la kita tum ke actually ke triple engine sarkar center la tum lo state la tum lo da council long da tim karbiang long bjp kita la tum state ta wan thek det to joini ऐसे फोन करी लोग टचक लो मती ला तुम जैसे बिल बना हाला जितु स्ट्रक्चर बना एलो बते बिल के पपास लोग अंत चक लो मती हाला पार्लियामेंट लोग जे सो न पो हाला एमपी अमर सिंह तिसु खडक प्लेस तुम करी दु न पो अंगे ला संबंग जय जय पंसी क्लेम बंग
ala Bengali tu wan ele lo nonta silchor long ke khusiboloi bang ing puelo kada asam minister don si bang dun si hedak inaugurate korin ya luk la sili tumta ing sam jin pen claim raw wan he claim joy raw to ma te da wan den he an dak halare je kamelo otomas te da men pen dak halare kam we ha dak del hisi che song nangi dak thama be independent huta autonomous state puji CM tuliram rong hang ke haita kaitala independent hut puno 26 January hut puno ini dak si hang taram tabare autonomous state puji sita akam mangke joy pen claim ke de autonomous state wan ke de la bangalu actually bangke aprang RDC tunta la join torong pi bang chok che joni puta so si state dong lok join torong pi bang autonomous state amendment compromise that pun mane cho yor det lake media long ex CM Johnson bia ka hai si media long tham dak lo lata lake la son pinang join torong pi ta amat haso si long lok ye polo non la an sung se da ye polo non oe ki mitum la an sung se da ye polo karbiang long di ma sa rat ke la an bare la son che song jok plo ye polo te non puar ni enta la so state ban tek det la pengela jitu otit democratic aron pensi la karbi non ka che song le pijar land mane eviction son nangji pula so kache song ing samjin pe che song lo la penke ajeta dingong cholo la so pijar along le adak bihari tumsi illegal bang edu ajer ding piglo ason illegal settler ason si latum adak dore lo cherai lablo la pijar along le ta tara non puar ni ta la tu eviction thek det la BJP tu komasi khang ma la so bang thandak si mi mane eviction unima ma la so rat phan pachini dak si mi ene pu eviction ji pa lam ning jere bang ke chokilo non ta bijar along le ala utor bor bilong ta hadak ta eviction sela la penke hala lang pher constituency phong lok per long da du la penke bukajan hala jadop area bukajan long ta hadak ta du bijar long le la penke ladak dak dirpur railway colony long ta ladak supreme court pen dak ta order ke dotang landa order ke dotang silo supreme court pen sita order ka do ko konta tum claim thek det dasi itu pachini lo la prabjin pe la so bang ke claim vek nang po pute mo rat aning pung ke khang ne daji athe non rat aning thi tang lo non athe state bang ke than le se ko la bang si dom non bang ke ju tuliram ta la anta claim thek de lo hala state ki wan di kali akaprek akisung si 100 la tim karbiang long tu kopia pot ma aso bongo sena tumta la tum han capture thip abostu bangki la tum headquarter chodu dak foundation de pati loke utor bor bilong bongo sena tu intang pik hayang lo tu bongo sena tu la si la bengali tum non la anjo pen claim hata ni ripulo sir sorlong ke la tum ke mini secretariat chewan elu state ateng lo la bangke la pen state wan vekji puleta la neighboring state ko son si ke wan mala so bang si charlie du nai non la eli tu adung hello meghalaya ke la election ke hai tung si chirian et mati chirian et si la tum state ke long la pilo meghalaya state ta la son thang si ala
Telangana long ta son thak lo election ke hai tang tum la tum si chirian lap an si state ke long si la hai da mane charli dun si ke me tim kar biang long tum athe la tum chirian te mo next election remji pukali mati la ka aru se ke hai thupo lagi ni tum ta rap thupo lagi ni lagile ni tum election thurung de daji epsl si penki la tum ba thur na ni tum rap thurong ni tum ke nonda de tuliram rong hang phan lo si garab dun ni tum ke apiso so phan sita la tum ba aning ki thurong ti tuliram rong hang tum ba nang the thurong pak la puju la si chuniri lo la kam ke theo kali hadaron la bangke ji bijar along le lo bilo lage incrosar ke bija kelang korte injir pan kadam payod atumi karbi kachesong lo solong nitum media long thek long lo mane chelang no dak lo puyu police ta action bang ki theng ke chok lo pen ki tur ke sak la son si ekdom pen bleng phayar ke up ekdom 10 round to se la son bute ko son no karbi hian ke ta karbi kachesong ke nirila me lo democratic aron pe chesong la tum ari long ajat awi ponsta wi ing samjin pen si kachesong democratic aron pe sita latum democratic aron kesong data latum koson si lasong ke ther ke hap hilik abaren ma pleng phayar kurieren ma bage theng chok ren ma alo so tum handa pinso police tunde theng wak de actually ke pinso police ka alo so phan theng nong le ke protecting alo so police do mati latum ko pisi pinso police alo so atum phan ette karelo lasi ladak tim rong ha tim karbiang long itu ke cari ke thek the polo laban isi phelar lo cari thek hedelo tim karbiang long tu amat demokrasi talatum kroy kredet lo bjp tu non tala kedam tang ko ane bjp ke rule pet ke karbiang long hanti wipin isi pen isi aprang ke 6 extremist group on surrender pakuri lo 2021 lage council state government na pen center la so that long recap jordan that na puju 10 seat open for all la si clause 2.3 lo 10 seat open for all la pen 2.9 lage autonomous council of power si dc phanchi hodai de yo la puson jo dc phanchi hodai mane chief minister palo lage yo la sonji mane thang discussion na videla opposition no meta nitum pare dun olo aso huta hai mane nang tum tangka chuan thek chuan noi sita nang tum political bang tas dam ri pu nitum than olo aso huta sita nitum pha ning thi thorong dige lam me thanante ani nang thi thorong nang check rong ke ther ke hap si wirong diti lasi opposition tum jitu ke than bang ke ake melok si than ni kaita non da ako panchayat si wani podang so article 280 lasi si ke wani finance commission actually ke article 275 bang si la so bang si implement kuri nahi la bang la pulete dak autonomous state ta itum demand wer long po apena ka prek 6 sidula power ta ladak chidu thot nasi laso jitu clause article 280 la bangke
servan cap pu la so bangke la bang chok tu hai itu la servan cap pute jikuno amen mane chiir mi buyalo karbi puno dimasa pune mithang yesu tangka ke wan ye phat servan cap la so amen dak tok nang po pendak article 244A autonomous state la hai ta dak include panang po the banki la po 280 heri pute la si la 280 bang ni tumen kroinde hengno la bangi mane general district mandat po lagi 6 schedule bangi pugdak po la sini tu mangke la article 275 bang si nai la so amendment ni pulute la sini tum la dhorna ta dobom lo ni tum la so dhorna itu charter of demand la bana tum theglong prong lo a demand pena do ni tum la autonomous state ta dadak ni tum include pon lo la so ni tum non che song bom ni tu hunger strike dak ni tum rong khelan long ta duel lo karben long east ako west ta ni tum hamren long la hunger strike duel lo hadak ta ni thom ola pengi si to thula no lom hati bondhu potum klang ni lo la tum long le ka cheraji karbiang long along le ka cheraji phansi non kabori dile la karbiang long along le pula kajiranga kohora ke dai an ke la tum cherai aji busi aji long hati bondhu potum ba la sila adong ke inara phan la som bab kheti pe ne thingperong epi potang la son hati bondhu tu kleng la son bote ha gohati long emrong si melo hati bondhu tum hala nun mati long nadak aprang ke wildlife itu la elephant reserve forest lo mati hala dak mansi la haya baba thing pi edanang po yang phong rong tharwe rong pen chenglok itu phengno rong inara ni do ason an inar jitu kichu so hormu an ada edanang po dakar biang long long leke dakin nitung pi the laki APSC pe chekro te laki nitung ke APSC pura strongly opposed la bangi dasi ladak bangke long le nang cheraji bangke bor ina ni la hati bondhu tu mangke dasi ni sodak pen pachini lo pen bima la tum claim ji puta in ton immediately la hai long le nang cheraji karbi long le karbi long le nang cheraji pu bangke la bangke in ton no ben ni tu chikro in te